Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэр еублэ, студием щӏэсыр Пхъэш Ашэмэзщ, фи пщэдджыжь фӏыуэ. Ныдот хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэр. Мэрем блэкӏам зэхэтащ республикэм и цӏыхубэ зэӏущӏэм и депутатхэмрэ Къэрэшей-Шэрджэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ министр Шаманов Казимрэ я зэӏущӏэныгъэ. Ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэуи къаӏэтар нобэкӏэ псори зыгъэпӏейтейуэ коронавирус узыфэм къытригъэзэжынкӏэ хъуну къызэралъытэмрэ абы республикэр зэрыхуэхьэзырымрэщ. Къэпсэлъахэм яхэтащ мы иужьрей мазитӏым волонтеру дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэм я деж щылэжьа депутат Акбаев Ринат. Абы къыхудэхуат минрэ цӏыхухэм зэрыраджа бжыгъэмкӏэ унагъуэхэм кӏуэн икӏи къыжиӏащ езым и нэкӏэ илъэгъуа узыфэм цӏыхухэр зэригъэгузэва дыдэр. Шаманов къыщыпсалъэм къыжиӏащ медикхэм зэрызахъумэн щыгъынхэр, маскэхэр, ӏэлъэхэр, зэрыӏэзэну хущхъуэхэр нобэ къайлыжу зэраӏэр. Узыр къайуэлӏарэ къаймыуэлӏарэ здызэхагъэкӏ лабораториехэр дяпэкӏи нэхъыбэу къызэӏуахынущ, Ноби абыхэм я бжыгъэр куэд пэтми. Урысей къэралыгъуэм и деж Къэрэшей-Шэрджэсым ещанэ увыпӏэр щиӏыгъщ тест бжыгъэу ящӏымкӏэ. Хуэныкъуэ хъумэ, апхуэдэ лабораториехэр Черкесск дежи, Малэ Къэрэшей, Зеленчук районхэми я деж щыдгъэпсыфынущ, жиӏащ адэкӏэ Шамановым. Ковид сымаджэщхэм щылэжьахэм фӏы дыдэу ящӏэ а узыфэм и нэщэнэхэр. А опытыр къащхьэпэнущ дяпэкӏэ зыгуэрэкӏэ узыр къэетэжмэ. Апхуэдэ къабзэу министрым къыжиӏащ ковидыр гъэхъужыным телэжьа медикхэм псоми къалэжьа ахъшэхэр зэрыратыжыр. Ковид 19 узым ехьэлӏауэ ӏуэхур сытым тет Хьэбэз районым и деж мы махуэхэм? А щытыкӏэм кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Иджыри къэс зэхуэщӏауэ щыта къулыкъущӏапӏэхэм ящыщкъым медицинэ хуэӏухуэщӏэм ейхэр, мазэ блэкӏахэми шэщӏауэ лэжьащ, иджыри мэлажьэр. Куэшхьэблэ дэт амбулаторием и унафэщӏ Балэ Марьянэ и гугъу ещӏ нобэкӏэ я ӏуэхур зэрызэтраухуэжым. Зэ бжыгъэкӏэ майм къыщыщӏэдзауэ, апрелым и кӏэм къыщыщӏэдзауэ уеплъыжмэ, иджысту сымаджэхэр хуабжьу нэхъ мащӏэ хъуащ, къуажищми зы нэрыбгэ нэрыбгитӏ яхэтмэ, къыхэкӏмэ ара, сымаджэщхэми едгъашэр, дгъэгъуэлъыр ӏэджэкӏи нэхъ мащӏэ хъужа, мы уз къекӏуэкӏ коронавирус жыхуиӏэр Къапщтэмэ, уже зы нэрыбгэ, нэрыбгитӏ, джысту ара къытхуэнэжар, адрейуэ хъуар псори хъужа. Иджыри цӏыхухэр мэшынэ, маскэ яӏумылъуи къыщӏэдгъахьэхэкъым, и температурэ демыплъуи къыщӏэдгъахьэкъым. Апщыгъуэтэ мазитӏкӏэ уӏэбэжмэ, ахуэдэу пари къэдгъакӏуэтэкъым, температурэ зиӏэу хъуам дэ дыкӏуэу щыта. Мыбдежым амбулаторием цӏыху щӏагъуэ къыщӏыхьэу щытакъым, температурэ иӏэ жаӏэмэ, сымаджэ жаӏэмэ, врачхэр щыгъуи я унэм дыкӏуэрэ деплъу щыта, ауэ джысту тӏэкӏу нэхъ тӏэкӏукъым, фӏыуэ мащӏэ хъужа, зы нэрыбгэ нэрыбгитӏ фӏэкӏа къахэкӏыжкъым, иджы уже сымаджэ температурэ зимыӏэхэри мыдежым къыдогъакӏуэ, мыдежым дыщоплъ, ауэ температурэ зытӏу къыхэкӏмэ, ахэм я дей докӏуэ. Мы уз коронавируснэ инфекцэр къызэрежьэрэ Куэшхьэблэм 203 сымаджа, Зеикъуэм 202-рэ, Малый Зеленчукым 103-рэ. Джысту цӏыхухэр яутӏыпщыжа жоуэ жаӏа щхьэкӏэ, дэри ахуэдэу жытӏа щхьэкӏэ иджыри цӏыхухэр сакъын хуей. Хьэгъуэлӏыгъуэми хьэдагъэми нэхъ мащӏэ цӏыхур зэрыкӏуэнум пылъын хуей, я щхьэ хуэсакъыжу щытын хуей. Зеикъуэ, Куэшхьэблэ, Ботэщей жоуэ къуажищым щыпсэухэм я узыншагъэр я нэӏэ щӏэтщ мыбдеж. Апхуэдэ къабзэу мы махуэхэм хуэмурэ къэкӏуэн щӏадзэж амбулаторием и мастэхэлъхьэпӏэм. Абы къытопсэлъыхь ар зи нэӏэ щӏэт медсестра Мамхэгъ Маржанэ. Иджыпсту сэ сыздэщыӏэр махуэкӏэ мастэ здыхалъхьэращи, цӏыхухэр иджы къэкӏуэн щӏадзэжа, къыщӏэмыхьэ щӏыкӏэ я температурэ доплъ, я лёгкэ жьы зэришэ доплъ, Зэхуакухэр яӏэу догъэгъуэлъ, времекӏэрэ къыдогъакӏуэ цӏыхухэр зэтедмыгъахъуэу. Апхуэдэу мастэ хэлъхьэн щӏэддзэжахэ. Цӏыху ипэкӏэ къакӏуэу щытауэ зэпызыгъэуахэ а ӏуэхугъуэ дауэ зэрызрахьэлӏа мыгъуэ? Ежьахэ, таблеткэкӏэ мис врачхэм назначение хуащӏурэ мыпхуэдэу зэӏутхыжыхукӏэ ежьахэ. Иджы псори очередкӏэ къагъэгъуэлъын щӏадзэжауэ яхыдолъхьэ. Адрей къызэрыгуэкӏ гъащӏэ мардэм хуэмурэ йоувэж жылагъуэхэри, узыншагъэкӏэ гуныкъуэгъуэ зиӏэ къуажэдэсхэми сакъыурэ зыхуагъазэ хъужынущ медицинэ къулыкъущӏапӏэхэм. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысей Федерацэм и Президент Путин Владимир унафэ зэрищӏам ипкъ иту илъэсищ, илъэсибл ирикъуа сабийхэм папщӏэ къахуиутӏыпща ахъшэр тыныр йокӏуэкӏ. Си гуапэщ нобэ цӏыху зыкъытхуэзыгъэзауэ хъуам. тхылъ лъаӏуэкӏэ я ӏуэху зытетыр зэражесӏэфыр. Мы илъэс къихьам сабий унагъуэ зиӏэхэм, илъэсищым щыщӏэдзауэ илъэсиблыр хиубыду зиӏэхэм мазэ къэскӏэ ахъшэ яттыну, сабий къэскӏэ яттыну минитхурэ щитӏрэ къатохуэ. А ӏуэхур дгъэзэщӏэн щхьэкӏэ мы майм цӏыхухэм я лъэӏу тхылъхэр зэхуэтхьэсу щӏэддзащ. Нобэ 1101 тхылъу къыдэкӏуэлӏащ. Абы дыхоплъыхь, къызытехуэхэм я ахъшэр псынщӏэ-псынщӏэу зэраттыным дыпылъщ. Цӏыхухэм къыдахьэлӏа тхылъхэм дыхэплъэри, 700,000 зэдгъэзэхуагъыхэщ. Нобэ 1,200,000 цӏыхум яттагъыхэщ ахъшэу. Махуэ къэскӏэ тхылъым дыхоплъэ, цӏыхухэм я ахъшэр январым щыщӏэдзауэ къызытехуэхэм ядотыж. Аткӏэ мис мы июлым щыщӏэдзауэ цӏыху къызытехуэ хъуам мазэ къэскӏэ а 2,200,000 яттурэ дрикӏуэнущ. Нобэ псоми захуэзгъэзэну сыхуейт, иджыри къэс зи тхылъ къэзымыхьахэм къахьыну, къэзыхьагъыхэхэм зэттахэми и нэхъыбэм яттащ, зэдмытахэм псоми сабий ахъшэу къатехуэр яттынущ. С января месяца къызытехуэм абы щыщӏэдзауэ, аткӏэ жысӏэну сыхуейщ, илъэсищ хъуа нэужькӏэщ мы ахъшэ, сабий ахъшэр къыщытехуэри, илъэсищ щыхъуам щыщӏэдзауэ аткӏэ къатехуэр зэуэ яттыжынущ икӏи ядот, иджы мис мы мазэм щыщӏэдзауэ мазэ къэскӏэ яттынущ. Къагурыӏуэн щхьэ жысӏэну сыхуейт. Псалъэм папщӏэ, сабийр илъэсищ апрелым хъуамэ, с апреля сабийм ахъшэр еттыну, с января хъуамэ, с января еттыжыну. Мис ахуэдурэ дрикӏуэну и икӏэ дыдэм жысӏэну сыхуейт, мис мы илъэсым до 31 декабря зыкъытхуэвгъэзэнкӏэ фыхуитщ, сабийр илъэсищ хъуагъыхыу щытмэ, с января фи ахъшэр зы къэмынэкӏэ фэттыжынущ абы щыщӏэдзауэ. Вакӏуэ-Жылэ къуажэм зэхъуэкӏыныгъэхэр щокӏуэкӏ жэуэ куэд щӏауэ зыхужымыӏа жылагъуэщ. Иужьрей зэманым республикэм и ухуэныгъэшхуэхэм я сатырым хагъэуващ мы адыгэ къуажэри. ӏуэхур зэрыкӏуатэм зыщыдгъэгъуэзауэ щытат иджыри пандемиер щӏимыдзэ щӏыкӏэ, фи пащхьэ идолъхьэ мартым тетхауэ щыта теплъэгъуэхэр. Махуэ бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, къеса уэсыр къэткӏужауэ, хэкӏыпӏи хыхьэпӏи имыӏэу, ятӏэу ирихьэлӏат къуажэм тетхыну дыщыкӏуа махуэм. Сабий садыр нобэ здаухуэ щӏыпӏэм 1393 гъэм ящӏа еджапӏэр иту щытауэ умыщӏэжыну псори ягъэзэхуэжри, и лъабжьэм бетоныр иракӏащ. Нобэ ухуэныгъэр еуэ-еуэкӏэ здекӏуэкӏ щӏыпӏэм куэду щыболъагъу иджырей ухуакӏуэ пкъыгъуэхэр, тхыдэм щыщу сабий ӏыгъыпӏэм къыхуэнэжар блэкӏа зэманым щыӏа еджапӏэм и щӏыпӏэращ. Къуажэ тхьэмадэм и пщэрылъхэр гъэзэщӏэным и пӏалъэр зыуха Джэдыгущӏэ Рэмэзани и псалъэр къригъэжьащ блэкӏа зэманым теухуауэ. Абы ипэкӏэ жылэм унафэщӏу щылэжьа хозяйствэм, колхозым. 95 годым Кхъуэвыр дэрэ дызэхэкӏа 40 лет октябряуэ щытар АКХ Старокувинск, АКХ Вакӏуэ-Жылэ яща хъури, абы ипэкӏэ сэ колхозым сылэжьакъым. Жылэр къызэхыхьэри япэ срагъэувэри. Ну, зыгуэрхэр тщэфа. Жылищ къэдблэчри газ къэсшауэ щытам. Кхъуэвы, Кхъуэвы цӏыкӏу сельхозтехникэ жыр къэдблэчри. Ну, ар си закъуэм, жылэр си гъуса. Уэри зэрыжылэу бел яӏыгъыу, зэрыжылэу къатӏу, губгъуэм диту апхуэдэу. Зы илъэс и кӏуэцӏ ди насып къихьа 95 годым зэрыжылэу зэнэдгъэсауэ щыта. Абы пэмыкӏыу зэрагъэплъын котел 100 штук ведомость кӏэрыхуу яста жылэм, нэхъ лэжьакӏуэу, нэхъ зи къару, зи пщӏэнтӏэпс хэлъхэм. А лъэхъэнэм. А лъэхъэнэм. А так ноби сэ цӏыху гузавэ къыдихьэлӏэмэ, дэ къыттехуэр ара, ди пщэ илъыр ара, цӏыху гузавэ къыдихьэлӏэмэ, и гузэвэгъуэр зэрытхузэфӏэкӏкӏэ зыкӏэдгъэкъуэн хуей, ди къару къызэрихькӏэ тхуэгузэвэн хуей. Дауэ ятӏэу ӏэбэпӏэншэми, гъущӏ зэпыгъэвахэмрэ чырбышыр зэтезылъхьэ ухуакӏуэхэмрэ я ӏуэхухэр зэблах, зэкӏэлъагъакӏуэ. Этажитӏу зэтетыну, иджысту чырбыджыр зэтыдолъхьэ первый этажыр тхьэмахуэ къэтэджым зэфӏэдгъэкӏыну ара ди мурадыр. Мис мы гъущӏ къэпӏийхэм я второй этажыр дэкӏуеину плита телъ. Абыхэми ятелъыну, ари итӏанэ дэтхуеижыну. Унэшхуэфӏ къапхъуэмэ, хуабжьу щӏыпӏэ куэд еубыд. Ну, на 80 мест. Атӏэ аращи, иджырей мардэм иту къатитӏу зэтетыну унэщӏэм зэ къекӏуэлӏэгъуэу сабиищӏ ищтэфынущ. Нобэкӏэ вакӏуэжылэдэс цӏыкӏунитӏэхэр гъунэгъу къуажэхэм я сабий ӏыгъыпӏэхэм яшэр, аращи ухуакӏуэхэр еужьэрэкӏ. Абы пэмыкӏыу и гугъу сщӏыну сыхуей мы организацэм детский сад зыщыр хуабжьу зэгъэчэпа кӏалэхэр. Начальник участкэу Белал Курачинов жэуэ щыӏэ. Мыткӏэ прорабу Рамазан Шыбзыхъуэ Рамазан жэуэ щыӏэ. Мастеру Джамбулат Курачинов жэуэ щыӏэ. Зэгъэчэпауэ лӏы хъарзынэхэр, адыгэлӏхэм зэмыджыжыну. Ну, жылэм щыщкъым, Къубинэ къокӏхэ, ауэ. Схуэдэ ӏуэхукӏэ дамылъэӏуами, схуэдэ ӏуэхукӏэ дакӏэрымылъэдами, кран тхуейми, экскаватор тхуейми, бульдозер тхуейми, ди хьэтыр ялъагъу, жылэм къыддоӏэпыкъу. Детский сад тхуащӏым пщӏэгуапэшхуэ цӏыхум хуащӏ ди руководствэм республикэм, ди районым и руководствэм. Къытхуагъуэта, урыскӏэ жыпӏэнумэ, изыскали возможность, илъэс бжыгъэ хъуауэ димыӏауэ детский сад тхуащӏ. Дяпэ къакӏуэм мы клубыр ремонт ящӏыну щыт. Дяпэ къакӏуэм. Щхьэгъубжэ гуэрхэр зэрахъуэкӏти дыгуфӏа, и ӏэпкълъэпкъкӏэ къапщтэмэ, быдэу щытщ. Езыр кӏалэхэм, езыр кӏалэхэм я къарукӏэ яхузэфӏэкӏкӏэ щхьэгъубжэхэр зэрахъуэкӏыу хуежьа. Абы пэмыкӏыу экспертизэ проводить ящӏа, проект ящӏауэ щыӏэ на реконструкцию. Дяпэ ящӏыну щыт Алыхьым жиӏэмэ. Сом мелуан хыщӏрэ ирэ техуэнущ сабий ӏыгъыпӏэр зыхуей хуэзауэ и бжэхэр къызэӏуихыу лэжьэн иублэн папщӏэ. А псор къагъэӏэрыхуэмэ, иджырей ухуэкӏэм и жыпхъэм ит унэщӏэр къуажэм къыдэувэнущ, ар къызэӏуахыным зэрыжылэу темыпыӏэу поплъэр. Къардэн Заремэ, Жыгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Куэд мыщӏауэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и ухуакӏуэ, къэрал, жылагъуэ, политикэ ӏуэхущӏэ Аргун Олег игъэлъэпӏащ илъэс блыщӏ зэрырикъуар. Юбилярым ӏущӏащ адыгэ редакцэм и корреспондент Къардэн Заремэ. Аргун Олег и ӏуэхущӏапӏэхэм ящыщу мы зэм къыхэтхар Ботэщей къуажэкӏэм деж ӏуэхущӏэ къыздызэригъэпэща кондитерскэ цехым и пщӏантӏэ ӏэхуитлъэхуитышхуэрат. Маршынэ куэдхэр здызэблэкӏын гъунэжщ, мыр япэм гуэдз здахьэж щхьэлу зэрыщытам и щыхьэту езы щхьэлыр иджыри иӏэжщ, ауэ гуэдзыр хьэжыгъэ зэращӏ ӏэмалыр иужьрей дыдэ технологиещӏэкӏэ къызэгъэпэщащ. Абы къинэмыщӏауэ, ӏуэхум и пэ уилъадэу жыпӏэмэ, тхьэвыр здызэрахьэ цехым хьэжыгъэр ӏэкӏэ яхькъым, атӏэ лъагэу ӏэта бжьамий цӏухэмкӏэ тхьэвыпщхэм яӏэрохьэ. А цехми занщӏэу ущӏэлъадэ мыхъуу къабзагъэм ехьэлӏа процедурэхэм уафӏэкӏын хуейщ, Лэжьакӏуэр мыбы къызэрыкӏуа щыгъыныр здызыщахым щхьэж и шкаф щиӏэжщ, зэрыӏэбэнур щхьэхуэщ. ӏэ тхьэщӏыпӏэм и деж щыт вакъэм къытракъуэ бахилхэмрэ халат къабзэхэмрэ щыттӏэгъа нэужьщ дэри цехым дыщӏыхьэ щыхъуар. Нэм къиплъыхьыр нэгъуэщӏ къэрал оборудование щӏэрыпсщи, ӏэфӏхэгъэкӏхэмрэ щӏакхъуэмрэ здагъажьэ комплексым и директор Ли Аргун Фатимэ нэӏуасэ дыхуещӏ дяпэкӏэ псори яутӏыпща нэужь цехым и лэжьэкӏэу щытынум. Цӏыхум яӏэрыхьэн зыхущӏыхьа ДАД-м дамыгъэр зытет ӏэфӏхэгъэкӏхэр фӏыуэ ялъагъун хущӏыхьащ. Цехым и гугъу адэкӏэ пщӏымэ, абы и инагъыр и инагъыу, щӏакхъуэ гъэжьагъащӏэм и мэ гуакӏуэр щӏэзщ. Наши хлебобулочные изделия без добавок, без подсластителей, без усилителей вкуса. Ди щӏакхъуэм и ӏэфӏагъыр зэзыхъуэкӏ е щӏэзыгъэхуабжьэ пкъыгъуэ лъэпкъ хэтлъхьэкъым. Дэ щӏэддзагъащӏэщ, илъэс хъуа къудейщ ди производствэр. Щӏакхъуэхэри лӏэужьыгъуэблэ мэхъу, махуэм щиплӏ догъажьэ, килограммкӏэ къапщэмэ, ар щиплӏым, щитхум зэрынохьэс. Лэжьакӏуэхэр щӏэмащӏэм и щхьэусыгъуэр аращи, мы теплъэгъуэхэр щытетх махуэм ӏэфӏхэгъэкӏхэр зыгъажьэхэм я зыгъэпсэхугъуэу дрихьэлӏат. Щыӏэр щӏакхъуэм пыщӏа цӏыху зытӏущрат. Ахьмэд, сыт жыпӏа уэ уи лэжьыгъэр зэхьэлӏар? Дэ программэ дыдогъэпсыхьэри, и время бжыгъэкӏэ мы печкэр гомэ къыдохыж вовремя. Италие печкэм и программэр щытебгъэувам езым ещӏэ икӏи къыщипхыжынури псори ецӏыху. Лэжьакӏуэхэм я гугъу пщӏымэ, Лий Фатимэ къызэрыджиӏамкӏэ, ӏэщӏагъэлӏхэр езым иригъэджэжа защӏэщ, къащтэнур къащта нэужь, дяпэкӏэ мы ӏуэхум пэрытынухэм я ӏэщӏагъэм тэмэму хащӏыкӏыу щытын папщӏэ, Черкесск дэт етхуанэ лицейм ягъакӏуэри, абдеж ӏэщӏагъэм и щэхухэр щаджауэ, фӏы дыдэу зэреджамкӏи тхылъ плъыжьхэр нэхъыбэм къратауэ мы гъэм къокӏуэж. Аращ, сыт щыгъуи хуэдэу зэрихабзэу, Олег зыпэрыувэ ӏуэхур нэгъэсауэ едж, итӏанэщ зэфӏэхыным иужь щихьэр. Псом япэ жыӏэн хуейр нобэ цӏыхум сыт хуримыкъур жыпӏэу ущӏэупщӏэн хуей. И сэ слъагъур лэжьапӏэра яхуримыкъури. Сэ си ныбжьым къысхуэнэжам Алыхьышхуэм селъэӏуа абы сызэлэжьынур уэри къыздэӏэпыкъу, цӏыхум садэӏэпыкъуу цӏыхур зыхуэныкъуэр сщӏыну жыуэ. Мылъкур уэсэпс жаӏэ. Дыгъэ къепсмэ, уэсэпсыр мэкӏуэд. Дэри ди напӏэ зэтетпӏэмэ, мылъкури мэкӏуэдыжыр. Ауэ мы къанэхэр цӏыхум яйщи, цӏыхум уи цӏи жаӏэну, уи ӏуэхуми тепсэлъыхьыну. Цӏыхум къахуэгъанэра мылъкуу сэ слъытэри, мис апхуэдэу Тхьэ сӏуауэ къысхуэнэжам сэ сщӏэрэ куэд Къысхуэнэжам жумыӏэ, къысхуэнэм жыӏэ. Къысхуэнэм. Къытхуэнэм къыдитар гъащӏэу сызэлэжьыну сызыхуейр цӏыхум лэжьапӏэ яхуэсщӏыну. Олег уепсэлъэху къэси жиӏэу зэхэпхыр зыщ, цӏыхум сэбэп къахуэхъун, цӏыхум я гъащӏэр нэхъ тынш зыщӏын ӏуэхугъуэ жиӏэурэ. Мис мыбдеж иджысту кредитышхуэ дыхуей нэдгъэсын щхьэкӏэ, итӏанэ дутӏыпщыжын щхьэкӏэ къедгъэжьахэри, итӏанэ цӏыху щитӏым нэгъунэ иубыду хъунущ ахэр дыщӏыфу щытмэ. Абы пэмыщӏу Северный Кавказым дей нэхъ предприятие инхэм ящыщу апхуэдэу хъуну жызоӏэ. Мыр щӏэтщӏыр ди республикэ къуэдейкъым, и адрей республикэхэми, адрей регионхэми едгъэшэфу ди шхыныр апхуэдэу дыщӏыну ди гугъэщ. Сыхьэтыпэм къриубыдэу зыздэпплъыхьа щӏыпӏэм гу зылъыпта теплъэгъуэхэр мащӏэщ мыпхуэдэу ӏуэхугъуэщӏэм псори зэхэпщӏыкӏауэ укъыдэкӏыжыну итӏанэми, фӏэщхъуныгъэ къозытыр жыпӏэнумэ, мы псом и зэгъэзэхуэныр зигу къэкӏа хьэрычэтыщӏэ щӏалэм и щӏэныгъэмрэ и зэфӏэкӏыр здынэсымрэщ. Абы псори къехъулӏэнкӏэ зэрыхъуну пщӏантӏэм щыхасагъащӏэ псей цӏыкӏухэм ебгъэщхьми ущыуэнукъым. Ипэкӏэ лъагэу кӏуэтэн мыхъумэ, нэгъуэщӏ ӏуэхущӏэкӏэ езы Аргун Олеги и лэжьакӏуэхэми ящӏэкъым. Аращ зыпэрыувэ дэтхэнэри ӏуэхугъуэри фӏагъ лъагэ иӏэу къыщӏехъулӏэр. Къардэн Заремэ, Ашыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къуажэ гъащӏэм и лъэныкъуэ псори зегъэужьын фӏэщыгъэцӏэр иӏэу Урысей Федерацэм и Мэкъумэш хъызмэт министерствэм иубзыхуащ федеральнэ программэ. Абы лэжьэн щӏидзащ минитӏрэ етӏощӏанэ илъэсым Беслъэней къуажэм псыӏэрышэ бжьамийхэр зэрахъуэкӏ щӏэрыпсхэмкӏэ. Псыр гъащӏэщ жаӏэу ауэ сытми жаӏакъым, абы мыхьэнэуэ иӏэр къыхэлъытащи. Беслъэней къуажэ гъащӏэм ныкъусаныгъэ зэхуэмыдэхэр къыздихьт гъэмахуэ хуабэ жьэражьэм псы щамыӏэкӏэ. Псыр къимыжу, ауэ къыпыткӏуу къыщаутӏыпщым и деж кумбыгъэу унагъуэм итым из зэращӏыным пылът. Бжьамий жьы хъуахэр щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм щызэпхитхъати, Псыр къыщиудт. Апщыгъуэхэм псыр баккӏэ нэгъуэщӏ къуажэхэм кърашт е псыхъуэм къыдашт. Иджы къуажэ тхьэмадэм жиӏэр аращи, мы гъэм псым и ӏуэхур зэрефӏэкӏуэнум псори щогуфӏыкӏ. Ахъшэу мыбы техуэнур миллион щэныкъуэ примерно иджысту выделять къытхуащӏарахэ ахэри. И зэращӏымкӏэ дэ дыарэзыхэ, иджысту абы псоми Тхьэр арэзы къыхухъу яжесӏэну сыхуей мы ӏуэхумкӏэ къыддэӏэпыкъуауэ хъуахэм. Мы федеральнэ программэр тегъэпсыхьащ къуажэ гъащӏэм и кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэм зайгъэужьыным икӏи ар лэжьэнущ илъэситхум и кӏуэцӏкӏэ. Абы хиубыда Беслъэней и уэрам зыбжанэм тес унагъуэхэр тыншыжынущ, бжьамиищӏэхэмкӏэ псы къабзэ щызу къаӏэрыхьэну щӏадзэмэ. Псым ехьэлӏам и мызакъуэу инфраструктурэм нэгъуэщӏ кӏуэрабгъухэми зэхъуэкӏыныгъэхэр къайнэсмэ, зыхэпщӏэу къуажэдэсым и гъащӏэр ефӏэкӏуэнущ. Нобэкӏэ абы Напорный трубопроводыр километриплӏым нэсу яухахэ ящӏынхэ. Кумбхэр къыщатӏагъэхэщ Гъукӏэкъул, Гагарин, Ленин, Уэхъутэхэ я цӏэхэр зезыхьэ уэрамхэм, бжьамийхэри дагъэзагъэ. Псори зэхэту бжьамийхэм я кӏыхьагъыр километр пщыкӏубгъу мэхъу. Къуажэдэсхэм я гуфӏэгъуэм гъуни нэзи иӏэкъым. Инжыджышхуэ псыр къыздилъадэ псы зэхуэсыпӏэм къыхэшауэ къуажэм псыр къызэрахуну насос станцри зэрагъэзэхуэжынущ. Псори хьэзыр щыхъуну бжьыхьэм къуажэдэсхэр поплъэр къахуэмыгъэсыжу. Абы и хьэтыркӏэ сытри тшэчынущ мы махуэ жьэражьэхэми, жаӏэ беслъэнейдэсхэм. Къардэн Заремэ, Даур Фатимэ, Ашыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту рекламэщ, абы иужь адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пищэжынущ. Абдежым фыщеплъыфынущ фронтовик, адыгэ усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэнфэн Алым теухуауэ нэтыным. Аращи, фӏыкӏэ узыншэу фыщыт.